Garo may namarong. Garo ano daw piluto ni Madi? Madi, uli tabi so balunan na, ano, sinubli ko. Wala kayong convincing power. Ibalik ko na. Oh, no, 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 no. Madi, anong pigluto mo, Madi? Garo mamuton, Madi. Ano yan? Madi, ano yan? Piluto mo? So, ano ba ito, Madi? Ya, panglugtuhan. Masiramon iyan. Aw, iyo, tamang-tama. So, paghatod mo kang balunan, hawa ng takak. Tukawi na dyan, tatawan ng takak. Ay, Madi, salamatonon sa Pade, o yan, may batag din sa lamisa, oh. Ah, sige. Kauni na. Ah, sige, Mads. Mato ka muna ako. Madi, ano yung tapos sa balunan? Sa grabe, ano, sa arong? Oh, ano na yun, Madi? Luto na pala. Pwerte yan. Pati nagutom na ako. Sakto iyan. Baka, Madi, may igwa ka pa dyan kayo maluto. Biyo-biyo, ang tanong, Madi. Nagutom na ako, Madi. Si Agong Pano, maluya, maluya magluto. Kilala kong kaliskis mo, oh. Hindi yun. Aw, madali lang, padi. Ta garo may pasakay kang maluto. Sige. Magluwag ka na sana duman, padi. Pwede man ang punong ko na sa ka. Wala akong sulog yung kalabasa. Nakakahiya kasi. Sige, kuha sana, padi. Ang gusto mo. Takulon mo, wara naman makaon. Total, wara ka mabaga supog. Uy, ano, sa imo na ining tada digdi, oh. Pwede man, oh. Ay, Madi, salamat, no? May lumpia. Oh, ning batag, oh. Pamustrihan. Panghimagas na sana yan, Madi. Kapal ng mukha mo! Uto naman, may manok. Kung gusto mo, igwa naman sa kawali. Sabi ni Madi, ito masupugo na. Aw, para supog-supog. Makapal man baga ang mukha mo. Grabe ka man, Madi. Garo, lugod, Madi. Ay, uli ko na, Madi. Dai ko lugod, Madi. Garo, di ko makaon, Madi.